Malesanan transmití seksualmente a kuminsá hisa kabes. Hopi biaha aki na na ofisina ora nos papia di antikonseptivo i vooral nos enfoká riba e uso di kondon, semper nos ta tende, Ai no, e esei ta laf, e ta kibra e vibe, e no ta sinti mesun kos. Anto eri kiko nos a bisa ku nos ta bai hasi e aña aki pa lokual ta e Dia Internashonal di Antikonseptivo? Nos ta bai kuminsá ku e kampaña unda nos ta bai pusha e uso di kondon. Pakiko? Unu, paso pa wak ku eigenlijk usando un kondom no ta laf. Nos tin un surtido akinan di 24 diferente tipo di kondom ku ta varia entre koló, sabor, tekstura. Dus, laf e no mester ta. Anto nos a bin ku un prijs simbóliko di un florin. Dus ku un florin bo ta pick, nos a yama e kampaña aki Pick and Go. Bo ta kis bo kondom faborito, sea ta koló, sea ta tekstura. Un florin bo ta haña esaki huntu ku un lubrikante. I pakiko? Pa asina no pa bo protehá solamente bo mes, pero sigur bo pareha tambe. Mirando kon manera a ser menshoná ku malesanan transmití seksualmente a kuminsá lanta kabes, e ora i pa pa bo ta protehí. Pa bo no tin un èsküs i bisa manera no, mi no ta ta tin òf no, mi no por. Solamente ku un florin bo por bin serka nos, bo ta kumpra bo kondom i protehá bo mes i protehá bo pareha tambe. Mas ku klaru nos no ta bai nenga informashon na niun hende. Si un hóben di 12 yega serka nos, nos ta sinta kuné un rato, nos ta hasi sierto preguntanan stratégiko pa nos sa si ta bèrdat e ta aktivo òf e ta un joke e ta hasiendo òf e ta ta un di e bètni ku amigo. I si papiando kuné sali na klaridat ku en bèrdat e ta aktivo, e ora nos tin ku protehé. E ora nos tin ku protehé. Sí. Sigur ku sí. Sigur ku sí. I nos lo pidié tambe pa si akaso su mayor sa òf su mayor no sa, pa nos sinta huntu pa asina hasi e kombersashon posibel tambe.